Good evening. Good evening. Army phanphat sum dan kasei got ahi. Na. Number one, straight to the point. Number one, army chu koi pang thei ham? Medical pass, pass. Na, luchunga kona kengto chan abona kicheck, ipi ipi kicheck ham sei da tang he, so ke di kicheck. Midam thei ho bu lut ahi ti chu. Written exam kho kichai na bou chu mi lekha them lut lou a. Adam thei ahat ka kiti la tahsa kipo bou. Kei chu kahat lou le chu na he. Kachom tho. Ti chu ahi. Number two. Hiche pan phat teng le hin tua CRPF ka koi ITBP CI chu chua ka pension um talou. Ne na. Pension um talou, ne het bai. Ka force di ve na. Pension um talou, ahi banga. Army a hi pension um nalai. Ajeh chu 2006 jouva service pang ho khun pension um talou ding. Amaho khun new pension scheme in aho. Ema army ho hi old pension scheme a um nalai. Na. Ale pension chu aphat chom na ipi ham tin na. Ijat lom lom mu ya. Le tu a hi alhangpi a 25,000 vel. Ale kum 5 jou, tua lut ho hi kum 15 jou le pension, kum 15 ki pension. Chuchu le amaho ni pen a 50, 60,000 amu ti ti na ta chu ni. Tong lou a nung ta ne ti ti na chu na. Ale ichan gei ipi pi chu iche, phachom ham pension chu ti le. Kei khat kapang tai. Pathen lungsetna in nungah hoitah khat kakichen tai na. Ale thina manna khat kanei le, ama hin athi chun gei amu tai. Pathen phasah kum 100 kahin na, kajinu chu athi masa tai. Ji kanei hi ngai jong khat na chu. Athi masa tai. Athi masat le kachapa len pen in amu. Na, hiche pa chu ahi pension bul chu. Aphatchom na. Mi, kei katoh chan a, kei le ka insung mi. Ka pension jou chan a chu, amaho hi hospital a kijen na man free. Tulai sum tamtah lut ni, lou jong free ta chu. Lou jong free a peo, operation jong operation free a ta. Ale, tulai a hi, tamtah min kijen ho sum asum na. Hospital khat na kakivetsah jong clinic a, avetna man seh seh 1000 chen lou chu. Nikho tha, 300 thum mai kai le, nikho tha thum, khat iseh che pung makhai a manga ve chu. Mi be ga kikai kha ve. Lunghan vang mi tho. Chi chu ta. Ale athum channa chu ipi chu ham ti le. Athum channa hi. Sepai a pang ho hi. Idam thei lou thei lou chu. Niseh a PT kilhai, niseh a kilhai le le, ajeh pen health is wealth na. Kilhai le le jing. Hiche phatchomna pa khu, midam ho um thei lou chu. Midam ho chu en sol a, ina sol lou jeng. I phatchomna pa chu kidam thei a. Ade li. Masang lai a chun, henge lekha helou ho chu ga kiti le. Tu chun lekha kihe ti ne lou. Ahivang tulai hi sepai sunga lekha helou ho mo um thei lou ta chu. Ji ding kho ding ba nai chi chi tam tam mi lekha hi nai hi mo. Kisim dom hi chan sim tete, isim lou le soh po ding na. Hiche jeh a amaho lhangpi a, ipi kho po chu, kum 15 toh jou phat teng le. Apa hung pension jou phat teng le, civil a pension la mu ding, civil a natoh mu thei ding, mi lampi ko na. Chuti chu, ali hi, aphatchom ho kaga sei hi na. Aphatchom ho kasei, aphatchom na lou vang cha tam e. Min, ei ga sei chet kit na. Ju don ding. Aphatchom kit na kit le kasei le chu. Hoi.